5-4. Mais regarde, Gouillon. Regarde, c'était toi. C'est toi, Gouillon. Comme un ramier sur la lande, j'avais plein d'afflictions. Sur les flots de la mer grande, je voguais, triste alcyon. Et regarde, Gouillon. Et regarde, c'était toi. C'est toi, Gouillon. Comment n'ai-je pas vu que c'était toi? La lune se levait. L'ombre encore me cachait à demi, Douémy. Ne te reproche aucune faute, aucune. Quel devait être ton effroi, livré ainsi au vent sauvage? La mort habite ses rivages. Gouillon, je pensais à toi. La nuit était douce, comme au temps d'avril. Les flots de béryl chantaient sur la mousse. Et je sommeillais, mollement couché, sur une jonchée de lys et d'œillets. Quand, durant mon rêve, troublant souvenir, je te vis venir, Gouillon, sur la grève. Cher fée, ô mon Urgande, je mourrai si je te perds. C'est toi, ce sont tes yeux pères, c'est ta bouche de légende. C'est ton rire auroral, ce sont tes mains, je les touche. Ce sont tes yeux, c'est ta bouche, c'est toi. Coupe d'amour, Urgande, pur Graal. Voix qui réconforte, chère, ô chère voix. Sans elle, je crois que je serais morte. Rien ne m'était plus. J'errais, le front hâve, pareil à l'épave que pousse le flux. Étreinte liante, baiser en souci, je tendais ainsi mes mains suppliantes. J'appelais sans fin, Urgande, criai-je, aux chers coups de neige, aux beaux yeux d'orphin. Va, ne pensons plus à ces choses. Mes mots sont terminés, tes chagrins sont finis, puisque nous sommes réunis. Soulade aimée, douceur des ceintures d'écloses, c'est la nuit des métamorphoses. Il pleut des corolles de roses. La mer est lisse comme un pré, et là-bas, où sont les carènes, on entend chanter les sirènes, blanches parmi le flot porpré. L'une dérive la gabare, l'autre lève au plat bord son jeune front barbare, et, riant à l'homme de bar, la plus belle des trois se suspend au beau pré. Glytonia, Tyranée, Oronol sont leurs noms. Quand l'ivoire répand leurs crins soyeux, une avalanche d'or croule sur leurs épaules. Leurs semblants sont taillés dans la neige d'épaule. La langueur des nuits d'Ao se pâme dans leurs yeux. Matelot, matelot, suivez ces amoureuses sous les porches d'argent de la glauque cité. Croisez vos bras sur vos vareuses et laissez-les guider vos paresses heureuses au pays de la mort et de la volupté. Bien d'autres avant vous ont tenté l'aventure. Un vent mystérieux chantait dans leur mâture. Les cloches de la mer tintaient si doucement que, pour mieux écouter leur magique langage, les hommes se couchaient le long du bastingage et qu'ils pensaient ouïr des voix de diamant. Écoutez-les aussi, ces cloches de promesse. Leurs carillons légers sonnent d'étranges messes, telles qu'aucun de vous jamais n'en entendit. Est là, près de l'évêque qui les dit, et tout à coup, selon leur rite guibélique, elle arque son corps immortel, et dans le monstrueux et sombre basilic, on voit s'ouvrir le lotus symbolique. Laissez à Aès le ciboire et l'autel. Nous, cependant, couchés sur le sable des grèves, nous n'imiterons pas le farouche pluvier, et nous suivrons, d'un œil ami, sans l'envier, l'appareillage de vos rêves. L'hiver chasse l'oiseau. Plus fidèle que lui, jamais nous ne fuirons cette île hospitalière, et nos cœurs accouplés, demain comme aujourd'hui, ne voudront plus d'autres volières. C'est ici leur dernier retrait, la rive douce et familière. Le nid caché, le nid secret, où s'abriteront sous les branches les deux tendresses toutes blanches, le doux de l'amour dont chacun d'eux mourrait.
Ah, Gouillon, ne dis pas qu'il faut partir. Cher homme, ce soir d'hiver est doux comme un épithalame. Où pourrions-nous trouver un tel apaisement? Quel bord serait plus sûr sous un ciel plus clément? Fuyons-les, cependant. Fuyons-les, mon Urgande. Tu n'as pas vu la jonc? Tu n'as pas vu la lande, se convulser au vent de mer? C'est de leurs fruits malsains que c'était les prodigues. Mais la corde à peine au soc et la fatigue, un peu de seigle ou d'orge amère. Fuyons-les. Leur presse et la route est ouverte. Vois la douce Phébé qui rit dans la nuit verte, fait jusqu'au bord de tes pieds blancs couler un pan léger de sa traîne fleurie. Et c'est comme un chemin semé de pierreries qui s'ouvre à nos rêves tremblants. Mon Guyon, je suis si las. Comment prendre un tel chemin? Restons à la même place. Guyon, ta main dans ma main. Sur ces lys, l'âme légère, nous dormirons jusqu'au jour. La lune est une étrangère qui se rit de notre amour. Non, regarde-la mieux. Comme sa pâle flamme, doucement jusqu'à nous glisse de l'âme en l'âme. Comme son disque lent a quitté l'horizon. Regarde encore. Voici, je n'ai pas raison. Si l'oblique reflet qui tremble derrière elle, on ne le prendrait pas pour quelque passerelle que des chaînes d'argent suspendraient dans la nuit. La mer ne fut jamais si calme. Pas un bruit, rien. Tout s'est tu. L'appel des albrans, le chant vague, les bateliers de saints qui déchargeaient leurs dragues, pleines du sable roux qu'on pêche sur le banc, qui sont allés avec le soir tombant. Partons aussi, fuyons n'importe où. C'est si triste. Saint, vienne l'hiver, pas une fleur qui résiste, ni l'œillet sur les capes, ni la rose au jardin. Tout l'hiver venu s'étiole soudain. Et sur l'horizon gris taché d'un soleil trouble, avec le jour qui meurt et le vent qui redouble, c'est comme une montée perdue, un flux noir de landes, des bontelles aux quatre coins du soir, qu'on dirait, sous l'horreur de ces couchants funèbres, l'échevellement fou d'une mer de ténèbres. Gouillon, se pourrait-il, ancienne souffrance t'égare, ou trouver un air plus subtil? La dune est comme un grand courtil sous le printemps qui la bigarre. Viens, te dis-je. Là-bas, où mènent ces clartés, il est d'autres printemps suivis de longs étés. Des jours d'or, une paix lumineuse et chantante. Tu le connais, c'est le pays de notre attente. Le lilia, l'Éden ou lui, fête des yeux, elle, le très beau, le pur et le victorieux. Ô cher rayon, route d'amour surnaturel, étends-toi sous nos pas, magique passerelle. Et vous, fleurs du pourpris que nos vœux ont élus, soleil, clarté parfaite, œil du jour absolu, splendeur, et vous, miroir des eaux, mers odorantes, beau ciel pareil aux yeux des vierges ignorantes, bois sacré, frondaison pacifique, et vous, vers qui monte au matin l'hymne fidèle et doux des fiancés et des époux, temple de l'indulgent amour, demeure sainte, parvis de cyname arrosé, stèle de candeur toute sainte, où sur la bouche d'or des molles hyacinthes palpitent nuit et jour d'invisibles baisers. Salut, temple, forêt, soleil, mer lumineuse. Salut, pourpris d'enchantement, fleur que les lèvres de l'amant, dans la douceur du clos dormant, cueillaient aux lèvres des faneuses. Voilà, ami, cœur vagabond, je sais. Mais à quoi bon changer le cadre du poème? Ce que nous avons ici même, pourquoi l'aller chercher ailleurs? Et se peut-il d'Éden meilleur que le nid tout fait où l'on s'aime? Point de ces amours de gala, il y faut trop de remuage. Quitte la lune, laisse-la garder son troupeau de nuages. Nous n'avons cure de ces soins, Gouillon, pour s'aimer sans témoin. Crois-tu qu'on s'en doive aimer moins? Et regarde, par pitié,
Cesse ces railleries, il n'est que temps. Déjà les métairies s'éveillent, le coq chante. Écoute, cependant, la lune qui décroît va quitter l'Occident, et si nous refusons de partir avec elle, tout chemin nous sera fermé. Que nous importe, ô mon aimé? Mais c'est le clos d'antan, le pourpris embaumé, et le val et la source et les champs d'asphodèle. C'est tout l'Éden que nous perdons, cher infidèle, si l'aube nous retrouve ici. Maigre souci. Quoi? Tu renoncerais à la blanche demeure, à l'étang qui s'endort parmi les nénuphars? Tu leur préférerais ce ciel, ces flots blafards? Hormis l'amour, tout n'est que l'heure. Ah, pour la préférer au rivage vermeil, aux flots bleus que le vol des palombes effleure. Ah, tu ne connais pas l'île des sept sommeils. Tu ne peux pas savoir quelle race l'habite. Le feu sombre qui couvre au creux de son orbite. Son rire épais, ses travaux sans loyer, et la misère, éternelle Cassandre, accroupie en robe de cendre, sur les dalles de son foyer. Je connais tout cela, Gouyon, et d'autres choses encore. Mais que veux-tu? Je suis lasse des roses, des jours d'or, des flots bleus, des pourpris irisés, et je n'aspire plus, Gouyon, qu'à tes baisers. Tu me les donneras ici. Quoi? Tu t'effraies de me savoir parmi ces bonnes gens braies, ces iliens au cou renflé, au sang fougueux, toujours à labourer quelque océan, ces gueux qui s'en iraient jusqu'en enfer d'une bordée? Moi, je les aime d'être ainsi. J'ai comme idée qu'ils nous accueilleraient fort bien, ces bonnes gens. Nous leur serions des dieux très doux, très indulgents, de petits dieux d'aspect nullement redoutable. Puis ils nous donneraient les miettes de leur table, un peu de lait, du miel, et c'est assez pour nous. Songe donc, tu n'atteindrais pas à leurs genoux. Ils ne te craindraient pas, Gouyon, tout au contraire. C'est charmant, tu serais comme leur petit frère, et moi comme leur sœur, un peu tendrette encore. Et le voilà, l'Éden, les voilà, les jours d'or. C'est cela le bonheur, Gouyon. Lorsque tout change, ne point changer, rester ici dans quelque grange, bien close, où le vent d'ouest ne pénétrerait point, seul à s'aimer parmi la bonne odeur du foin. Au matin s'éveiller avec les bartavelles, courir dans le gazon, balayer dans les javelles, aller, venir, trotter, la bride sur le cou. Du platier de Vasquerne au brisant des fliscous. Et, pour faire la nique aux faneuses du laine, glisser dans leur fichu des fleurs de marjolaine. Ah, les lutins que nous serions, si tu voulais, comme notre grenier vaudrait tous les palais. Quoi, tu boudes encore? Est-ce que d'aventure, Gouyon, tu jugerais trop noir ma peinture? Ou si c'est mon babule d'oiseau qui t'étourdit? Et pourtant, bien-aimé, je ne t'ai pas tout dit. Pardonne-moi. Durant cet exode farouche, où je cherchais partout tes yeux, partout ta bouche, j'ai vu tant de misère, hélas, sur mon chemin, que j'ai pris en pitié le pauvre genre humain. Réellement, il m'a poussé comme une autre âme. La charité rentre à présent dans mon programme, et je veux, s'il te plaît, le tenir jusqu'au bout. Donc, mon aimé, faisons nos paquets debout. Dans la ferme discrète où seront nos pénates, si les poulains trop vifs ont embrouillé leurs nattes, si le bœuf a rompu sa longe ou le bélier ses entraves, j'entends que d'un doigt familier, et prompt, l'un de nous deux répare le dommage. L'agréable métier, Gouyon, point de chômage, toujours quelques services à rendre. Quant à moi, je sais par le menu déjà tout mon emploi. Traire le lait, rouillir le chanvre aux grandes pluies, souffler le feu, couper le pain, tendre les buis, vanner l'orge, garder la ruche des frelons, brasser la pâte et l'étaler sur les poêlons,
d'une éclisse savante et sûre en sa prestesse. Vois-tu d'ici l'étonnement de notre hôtesse, qui se frotte les yeux et croit rêver encore, et se signe 3 fois comme un confiteor, en trouvant au matin sa tâche à moitié faite. Tous les jours désormais lui seront jours de fête. Son linge séchera tout seul sur les buissons. Plus de soucis. Enfin son homme et ses garçons, le ventre creux, ne crieront plus après la soupe quand ils débarqueront le soir de leur chaloupe. Un bon feu pétillant d'ajonc les attendra, et, sous l'intimité de leur unique drap, d'étoupe, bien rangés le long de la venelle, les lits clos ouvriront leur crypte maternelle et se feront plus doux, plus chauds et plus discrets. Quel coup du ciel! Voilà nos gens tout guilleraient. Pas un, ma foi, qui s'attendit à la prébande, mais les plus fortunés peut-être de la bande, les plus heureux, Gouillon, ce sera nous encore. Eh oui, on peut trouver à redire au décor une ferme, une grange, un courtier, ce n'est guère, et nous avions jadis un cadre moins vulgaire. Mais le bonheur n'est pas hors de nous, mon aimé, il est en nous. Ton cœur s'est trouvé alarmé. Tu ne te sens pas fait pour jouer les apôtres. Tu ne sais pas comme il est doux d'aider les autres, et, dans ton égoïsme innocent, tu ne vois que mes yeux et n'entends au monde que ma voix. Il a des yeux meurtris comme des ciels d'orage, d'autres si transparents qu'on dirait un vitrage, qu'on aperçoit l'âme en se penchant sur eux. Retiens pieusement leurs secrets douloureux. Pour t'être pénétré du deuil qui s'y révèle, tu trouveras au mien une douceur nouvelle. Il y a des voix, échos d'un si morne tourment, qu'on les prendrait de loin pour un vagissement, et qu'elles n'osent pas se détacher des lèvres. Recueille-les, entends ce que disent leurs fièvres. Les âtres morts, l'exil, la souffrance et la faim. Connais toutes ces voix grelottantes afin de mieux apprécier le cristal de la mienne. Ah, c'est cela, Gouillon, la charité chrétienne. Et, quoiqu'un peu païen de tournure et d'esprit, nous la pratiquerons ici qu'il est écrit. Nous devenir chrétiens, Urgande? Nous, le lutin subtil, fantasque et moqueur, cédés au vent de propagande qui dessèche par tous les cœurs? Innocence, candeur, simplesse, et l'on en prend et l'on en laisse, Gouillon. Puis, entre nous, ta crainte est sans objet. Jésus n'est pas un ogre, ami, comme Saturne. Ceux qui te l'ont dépeint renfrogné, taciturne, cuvant au fond du ciel le sang qui le gorgeait, t'ont menti. C'était bon pour les dieux de la fable, cette attitude. Lui, c'est un être ineffable, qui ne sait que des mots de pardon et d'amour, le plus charmant, le plus exquis de tous les êtres. Accueillant au petit, dur seulement au maître, une âme blanche, un clémence azur autour. Je veux te croire, Urgande, et cependant j'ai peine à dire oui. L'effroi m'étreint. Nouveau venu, j'hésite sur le seuil, la main sur le pain. Je n'ose ouvrir par peur de l'inconnu. Que faire? M'obéir, Gouillon? Chère amoureuse, dis-moi si j'étais sûr que tu serais heureuse, si, par quelque présage inouï, j'apprenais. Un couple d'oiseaux traverse en ce moment le ciel et vient s'abattre auprès d'eux. Gouillon ne le remarque pas, mais Urgande tressaille et saisit Gouillon par la main. Vois donc, ami, dans les genêts, ces deux blancheurs surnaturelles, roucoulements, douces querelles, baisers de ci, baisers de là, ne sont-ce point deux tourterelles? Ouais, on croirait vraiment qu'il a neigé sur elle. Eh bien, mais le présage attendu, le voilà. Regarde encore, plus près. De leur bec adorable, elle tresse un nid, ce me semble. En effet, un nid, Gouillon, ah, c'est parfait. L'augure jusqu'au bout s'est montré favorable, et tu n'as plus qu'à t'incliner. Ainsi, fais-je sans chicaner, mon Urgande,
Les sorts sont pour toi, je l'avoue. Et donc, quand il est temps, retournons notre proue. Rentrons au port. Faisons comme ces beaux oiseaux de lumière dans les genêts et les roseaux. Bâtissons notre nid de branchages flexibles. Comme eux, sans regretter un ciel inaccessible, laissons s'épanouir nos deux cœurs triomphants. Et, comme eux, mon amour, ayons beaucoup d'enfants.